كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ибн Къудама Макъдисис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах: ولا نجزم لأحد من أهل القبلة بجنة ولا نار إلا من جزم له الرسول صلى الله عليه وسلم، لكنا نرجو للمحسن ونخاف على المسيء، ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ولا نخرجه عن الإسلام بعمل. Хаддош дӀа ца доккху вай цхьанне бусулба стагана, къиблат ахьлера волу стагана, ялсаман я жоьжахатехь, я ялсаманехь ву аьлла. Делан элчо хаддош дӀадаьккхина, Делан элчо сацийна, иштта ялсаманехь ву, я жоьжахатехь ву аьлла, аьллачунна бен. Амма бакъдолуш дика хӀума деш хилла волчунна, дика лелаш хилла волу дика бусулба стагана сатуьйсу вай ялсаманца, амма вон хӀумаш лелаш хиллачунна хьолех кхоьру вай, цунна хьолех кхоьру вай. Иза жоьжахати вахарна или иштта Ӏазапах иштта цунна хьолех кхоьруш догуш волу вай. И цунна къинош бахьанехь цунна хӀун хьал ду ца хаьаш. ТӀаккха: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب боху. Цхьаннен такфир ца до вай, ай керста ву аьлла, и дин чуьра ара ца воккху вай, къиблат охьанехь болчарах, ай бусулба динехь болниш, къинца къа дина аьлла, ай керстанал ширк доцург, Делаца накъост вара или керстанал доцург. ولا نخرجه عن الإسلام بعمل. Или цхьа Ӏамал цийний дин чуьра ара ца воккху вай, цо цхьа болх бина аьлла, ай цхьа Ӏайса хуьлуш долу, къа латош долу Ӏамал цо йина аьлла, дин чуьра ара ца воккху вай. Керстанал, Делаца накъост вара и дацахь, и доцуш долу кхин цхьа Ӏайса хӀума цо дина аьлла, бусулба динера ара ца воккху вай. Эца хӀумангахьа рад ю, опровержение ю хаварижашна. Къинош цийний такфир деш волу. Къа латийча, масалан, сигарет кӀоза хуьлийла, эшарла доьхна, зина дина хуьлийла, иза цара дин чуьра ара воккхуш ву. Амма ахьлу сунна вал жамаӀа дин чуьра ара воккхуш вац иза. Дин чуьра ара воккхуш вац иза. Цо деш дерг къа хилара, АллахӀан лаам кӀелахь и хилара иштта сацош ду цара. Шен къинош бахьана АллахӀа Ӏазап дийр ду цунна или гечдина ялсамане вуьтур ву, амма дин чуьра и ара воккхуш вац. Дин чуьра араваьлларг, хӀунда аьлча даим йолу жоьжахати чохь волу дела. Цо керстанал долуш или Делаца накъост вар доцуш кхидолу цхьа хӀума дина аьлла, иза дин чуьра ара ца воккху вай. Бусулба стаг. ТӀаккха и тешар ца дара, Делан элчано шен тешалла динчарна бен ялсаманца ле жоьжахати чу вай хьахийра, иза дӀадахана дарсехь, 10 сахьаби вийцар вай, Делан элчано шен кхаъ баьккхина болу ялсаманаш цийний, тӀаккха Хьусайн, Хьасан, Хьусайн бохуш волу и шиъ, Делан элчано аьлла волу хьадисангахьа, саййида шабаб ахлил джанна ву аьлла. Ши эла ву и шиъ а, ялсаман ахьл къонах шиъ, ай молодежи. ТӀаккха Хадижа, цунна тешалла дина Делан элчано ялсаманехь ваьлла, тӀаккха Хьамза шен девешин, тӀаккха Ӏабдулла ибн Салам, кхин иштта Делан элчано тешалла динчарна тешалла до вай ялсаманехь ву аьлла. ТӀаккха Ӏали Гъудайрас шархьангахь хьахадо, сахьабашна тоьшалла до ялсаманица аьлла. Цо олу сахьабашна шархьангахь массарна тоьшалла до вай уьш ялсаманехь бу аьлла. Цунна аяташ даладо цо, хьадисаш далало далилан. Ӏилманан дешнаш даладо цо, царна а тешалла до олу цо. Амма табиӀинашна дой аьлча, иша ши дош ду олу цо Ӏилманан дуьххьарлерниг а ца до аьлла, сан табиӀинаш ялсаманехь бу аьлла тешалла вай. ШолгӀаниг а, тоьшалла до аьлла табиӀинашна, цунна далил даладо цо, Делан Элчано аьлла хьадисангахь а, жоьжахати цӀе хьакхалур ма яц со гиначунна, со гинарг гиначунна, Делан Элча гинарг, Делан Элчаца ийман диллина волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, и гинарг, иза сахьаби ву, иза тӀаьхьа дӀа а кхелхина. Иза Делан Элча гина цунна, бусулба волуш, иза тӀаьхьа дӀакхелхина бусулба динга. Иза сахьаби ву. Амма Делан Элча ца гина цунна, Делан Элчаца ийман диллина волуш сахьаби гинарг, иза тӀаьхьа дӀаваьлларг иза табиӀи ву. ТӀаккха эцунций далил лоцу. Доцца аьлча, иштта хӀума ду. ТӀаккха кхин болу нахана, цхьацца болу вай салафаша, табиӀинашех болу цхьацца болчарна или кхин цхьацца болчарна тоьшалла дина олу цара, масалан, Хьасанул Басрина дина хилар, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз хилла волу. Цунна тешалла дина хилар, тӀаккха имам Ахьмадина дина хилла цхьацца болу Ӏилманах тешалла, и ялсаманехь ву аьлла, даже Абу Савр олуш волу Ӏелам стага дуй бууш хилла, Аллахьица имам Ахьмад а, Аллахьо къинхетам бойла царна массарна, иза ялсаманехь ву олий, цо дуй бууш хилла цунна. Аллахьица. ТӀаккха кхин болу нах уьш боцург царна тоьшалла дой аьлча, шархьангахь дуьйцу Ӏали Худайрас, тоьшалла до, нагахь нехан, Ӏелам нах, ахьлул хьалл вал Ӏакъд хуьлийла уьш, имамаш цара тоьшалла динехь, ахьлу сунна вал жамаӀа болу Ӏелам нах тоьшалла динехь цхьана стагана, иза цунна ялсаманехь хуьлу аьлла. Цунна тоьшалла дина. То есть цунна и хьаставар, и дика стаг вар, Делах кхоьруш вар, кхин-кхин иза хьастош наха, цунна хьаставар дукха хилахь, массарна дукха везаш и бусалба дин хилар, бусалба дин лелош, ламаз, марха, кхидолу хӀуманаш. Царнага и хьаставой, иза Ӏелам наха иштта цара шорта и хьаставар нагахь хилахь, цара Ӏали Худайрас олу шархьангахь, цунна тоьшалла до аьлла цхьацца болу Ӏелам наха. Ялсаманца тоьшалла до цунна аьлла цара. Цхьацца болу Ӏелам наха. Цунна шен бух бало цо. ТӀаккха кхидӀа дуьйцу Ӏали Худайрас шархьангахь. Кхин болу простой нах, цунна даьржина доцу цунна дика хӀума нахана юкъахь, или обычно стаг иштта вевзаш хилла волу, и цунна тоьшалла до я ялсаманца аьлча, цунна ца до боху. Амма цунна сатоса, сатуьйсуш хуьлу вай ялсамане, цунна хила ялсаманца. Или гӀо хӀумаш лелош волчунна хьолех кхоьру вай. Цунна жоьжахати хилам, иштта цунна хьолех кхоьруш волу. ТӀаккха я ахьлул къибла, ахьлул къибла, къиблати ахьл. Уьш муьлш бу дуьйцу, бусулба нах. Иза ман ата бит-тавхьиди, ла илахьа иллаллахӀ шахӀадат далийна бусулба дине веанарг ву и, бусулба динехь хилларг бусулба стаг ву и, и тавхьид йолуш, шен Дела цхьаъ вар тӀехь волуш. Цул тӀаьхьа дин чуьра аравоккхуш долу бахьана шех цхьа а хӀума ца дина цо. Иза шарӀан долу маьӀна ду цунна. Бусалба динехь иза ахӀлул къибла, бусалба стаге иза ахӀлул къибла хилийта, иза бусалба динех и хилийта, иза и маьӀна ду цунна, и хӀума хила дезаш ду цунна. Единобожехь хила веза иза, Дела цхьаъ варехь, юха и дин чуьра аравоккхуш долу хӀума дина хила ца деза цо. فإذا لم يأت بالتوحيد فليس من أهل القبلة. Амма и Дела цхьаъ вар цуьнгахь дацахь, иза ахӀлул къибла лоруш вац и. Амма и Дела цхьаъ вара, и Дела цхьаъ варехь хиллехь, шахӀадат цо далийнехь, и шахӀадат ву бохург деш хиллехь, وأتى بناقض فليس من أهل القبلة. Юха и Дела цхьаъ вара дохош долу хӀума, дин чуьра аравоккхуш долу цхьа хӀума, цхьа болх или цхьа дош хуьлийла, или цхьа убеждение бахьанехь, и дин чуьра араваьллехь, иза хӀумано и дин чуьра и араваьккхинехь, иза ахӀлул къибла лоруш вац, бусалба лоруш вац и. أما الذين ليسوا من أهل القبلة كالجهمية فهؤلاء عندهم ناقض وهو إنكارهم للأسماء والصفات وغيره من المكفرات التي عندهم. ТӀаккха хьан буьйцу цо муьлш бу уьш, и ахӀлул къибла боцурш? Жахмийташ бу уьш, жахмийташ бу уьш, муьлш бу хьуна аьлча, АллахӀан цӀераш яц, ле сифаташ дац бохуш болу. АллахӀан атрибуташ яц, ле цӀераш яц бохуш болу. Иза ша дин чуьра аравоккхуш долу хӀума дина цара, и хӀун ду хьуна аьлча, инкарло яр ду АллахӀан цӀерашна, сифаташна. Ӏелам-наха такфир дина царна, дин чуьра арабаьхна уьш, бусалба бац уьш аьлла, и бахьана долуш. ХӀунда аьлча АллахӀа цуьнан цӀераш ю аьлла, шен цӀераш ю аьлла, шен сифаташ дийцина, Делан элчано дийцина, тӀаккха цара и харц деш ду. Цундела царна Ӏелам-наха такфир дина. ТӀаккха равафидаш буьйцу: ومثل الرافضة اليوم فهم ليسوا من أهل القبلة لوجود ناقض فيهم. Иштта равафидаш, рафидиташ, и Делан элчан сахьабашна такфираш деш бу уьш, виъ воцург вай ма хьахдарра. ТӀаккха кхидолу боьха дин чуьра аравоккхуш долу хӀуманаш лелош ду цара, Ӏайша цӀе кхоьллина цара, зания ю аьлла, зина деш ю аьлла. Дала Къуръан чохь цӀанйина иза шен дошций, и цунна кхоьллина йолу цӀерах и бакъ ца хилар билгалдаьккхина, амма эца Делан мостагӀаша цунна и цӀе кхоьллина, хӀинца церан убеждениех ду иза. Иза зина деш ю аьлла. ТӀаккха и хӀуманаш бахьанехь кхин и Къуръан харцдар, и цунна кхидолу и хӀуманаш бахьана долуша, дин чуьра аравоккхуш долу хӀума цара дар бахьана долуша, Ӏелам-наха такфир дина царна. Или: وكالعلمانيين والحكام المرتدين في وقتنا ممن يدعي الإسلام فهم ليسوا من أهل القبلة لوجود ناقض. Иштта Ӏалманийш хуьлийла уьш, секуляристаш. Бусалба динна цхьа а отношение яц, бусалба стеган дахарца бохуш. Цуьнан праваш или бусалба стеган дахара иза шаьш юкъадаьхна долу цхьана законашций дӀалуьстуш, или цхьа хьекъалшций шайн деш хӀума бусалба динна цхьа а къобал ца деш иза и дӀа а тоьттуш лелаш болу и секуляристаш олу церах. Иштта кхин болу и шаьш бусалба ду бохуш болу, бусалба ду шаьш бохуш болу, дин чуьра араволуш долу хӀума дина болу паччахьой, хӀо вай заманахь болу цхьацца болу, шаьш бусалба динехь бу бохуш болу. Уьзаш а эца ахӀлул къибла бохуш болу нахана юкъа бохуш бац уьш. И дин чуьра аравоккху хӀума цаьргахь долу дела. И шариӀат дӀадаккхар, и шариӀат дуьхьала тӀом бар, бусалба нах хӀаллакбар, керста нахаций, и кхидолу и хӀуманаш. ТӀаккха церах цхьаъ велча, иза керста нахах цхьаъ велча, цунна олий вай, хьахадо Ӏали Худайрса шархьангахь, цунна олий вай, цунна тоьшалла ца до вай, ялсаман, жоьжахати ца олий. Иза цунна ца олу, олу цо. Керста стаг велча, цунна тоьшалла до вай, иза жоьжахатехь ву аьлла баха. Цунна тоьшалла до вай баха Ӏали Худайрс шархьангахь. Иза дин чуьра араваьлла муртад хуьлийла, иза кхин волу кафир стаг хуьлийла. И Бани Мунтафикъ олуш долу и тайпа, Делан Элчанна тӀебаьхкинчарна шайн керста нах. Кхин цхьацца вопросаш луш хилла, хаттарш луш хилла цара Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха оцу хаттаршех цхьаъ хилла шайн белла нах, церах лаьцна, оцу мушрик нахе хаттинчехьа, Делан Элчо жоп делла царна, шайн оцу каш тӀе кхачахь, къурайши хуьлийла или Ӏамири хуьлийла, и мушрик стаг велла волу цунна аша алийла, баккъала Делан Элчано дан ваийтина со, хьуна кхаъ боккхуш, хьуна гӀо долу хӀуманца хьуна кхаъ боккхуш. Хьо жоьжахатехь хилар, иштта жоьжахати хьуна хилар, эцу чу кхуьйсуш хьо хилар, эцу жоьжахатехь вагош, кхидолу иштта хӀуманца, эца хьадисангахьа деха доккха хьадис ду и, цо тоьшалла дина царна жоьжахатехь бу аьлла, эца керста нахана белла болу. قال ابن القيم في الهدى, Ибн Къаййимс аьлла, эцу хьадисан шархь дешехьа, эцу хьадиси пайданашех цхьа пайда бу, أنه يشهد على من مات على الشرك بالنار. Тоьшалла дара ширк тӀехь велла волу, керстаналла тӀехь велла волу стагана иза жоьжахатехь ву аьлла. Тоьшалла дара иза, эцу хьадиси пайданашех цхьа пайда бу аьлла цо. ТӀаккха и муртад наха, Абу Бакр замангахьа муртад хилла болу нах, и церан и къиссат юьйцуш, и церан истори юьйцучу хенахьа, цара тоба динчу хенахьа, и тӀом сацабар деха, и дов дӀадаккхар деха хилла цара Абу Бакрегара. Абу Бакрса бехкам хӀоттийна хилла царна, ай условия хӀоттийна хилла цунна, царна, эцу нахана. ТӀаккха аьлла цо: وقال حتى تشهدوا أن قتلانا في الجنة وقتلاكم في النار. ТӀелоцур ду аьлла цо, аша тешалла дахьа, шайн белла болу наха, уьш жоьжахатехь бу аьлла, тхан белла болу наха, уьш ялсаманехь бу аьлла. Аша нагахь тешалла дахьа. Лууш дерг хӀун ду эцу хьадисангахь, وقتلاكم في النار, баха Ӏали Худайрс. Шу белларш, шу байъина болу наха, уьш жоьжахатехь хилар аша тешалла дахьа. فدل على أنه يجوز الشهادة على المرتد إذا مات على الردة بالنار. Эцо Ӏали Худайрс баха шархьангахьа, эцу хьадисо хьагайта вайна, тӀенисдо вайна, тоьшалла дара мегаш хилара, дин чуьра араваьлла стагана, иза эцу дин чуьра араваьлла долу хӀуманна шен веллехь нагахь дине ца вогӀуш, кхин юха ца воьлуш, тоба ца деш, иза жоьжахатехь ву аьлла, цунна тешар дан иза тӀенисдо цо вай аьлла. ТӀаккха цо Ибн Къудама Макъдисис хьахийра, иза цхьа къа бахьанехь вай дин чуьра стаг аравоккхуш ца хилар, или цхьа Ӏамал бахьанехь. ХӀун къа ду? Керстаналла доцуш, ширк доцуш, къа долу хӀума ду-кх и. Кхин къа ду-кх и, жима къа. Ай, и ширк керстаналла доцуш долу, цул лахара даржехь долу къинош ду-кх уьш. Уьш динарг вай дин чуьра аравоккхуш вац. Или цхьа Ӏамал йина цо керстаналла доцуш, и цхьа Ӏамалангахь. Иза и хӀума бахьанехь вай дин чуьра аравоккхуш вац иза. Амма и цо дина долу, аьлла долу дош керстаналла юкъахь долуш, Делан Элчанна луьйш, АллахӀана луьйш, кхин цхьа керстаналла шегахь долуш дош и хилахь дин чуьра аравоккхуш ву, араволуш ву иза, цунна такфир деш ву. Или иӀтикъад хиллехь цунна, убеждение хиллехь, керстаналла, или керстаналла убеждение цунна хиллехь, шегахь керстаналла долуш, иштта и дин чуьра аравоккхуш ву, АллахӀ цуьнан накъост хилар хуьлийла иза, или хӀун дуьнен тӀехь кхин цхьа нах хӀара дуьне лелош хилар, убеждение йолуш хуьлийла иза, или цхьа Ӏамал хуьлийла цо йина, Ӏедална Ӏибадат деш хуьлийла иза, цунна сужуд деш хуьлийла иза, цхьа Делан закон дӀадоккхийла цо, кхин закон дуьллуш. Иза иштта эцу хӀуманаш цуьнан дин чуьра араволуш ву. Амма кхидолу Ӏеса хӀуманаш, кхидолу къинош, шен керстанал доцуш, Делаца накъост вар доцуш долу хӀуманаш, и хӀуманаш бахьанехь дин чуьра аравоккхуш вац. Амма хаваридж боху нах, такфиристаш, цара аравоккхуш ву. Амма ахьлу сунна эцу нахах цӀена бу уьш. Или мубтадиӀа хуьлийла иштта, мубтадиӀаш хуьлийла уьш, бидӀатчикаш. Шайн цхьа бидӀат шайгахь долуш, керстаналле кхочуш долу бидӀат шайгахь долуш. Уьш а нагахь цара деш долу бидӀат керстаналла доцуш, хӀунда аьлча бидӀат ша керстаналла долуш, куфр долуш бидӀат хуьлу, масалан, и къа долуш бидӀат хуьлу и. Дин чуьра ара ца воккхуш бидӀат дича, амма къа хуьлуш, амма дин чуьра ара ца воккхуш, дин чуьра ара воккхуш дерг хуьлу. И дин чуьра ара воккхуш доцу бидӀат деш цхьа тобанаш, и мубтадиӀаш хилахь, уьзаш а эца ахьлул къибла юкъа бохуш бу уьш. Эца ахьлул къибла юкъа бохуш бу уьш. ТӀаккха и ахьлул къибла шин декъе бекъалуш бу олу цо, ши дакъа ду уьш олу цо. أي, бохург ду, بمعنى أنه يجوز إطلاق هذا الاسم عليهم. И цӀе ахьлул къибла бу уьш аьлла, и цӀе вай церах яккха мегаш болниш бу, вай йийцина йолу нах бу уьш, шайн керстаналла дин чуьра, шайн бидӀат хуьлийла, цара деш дерг дин чуьра ара воккхуш доцу бидӀат хуьлийла, или къинош хуьлийла, летош долнаш даккхий къинош хуьлийла, уьш керстаналла доцуш. И хӀуманаш деш боцурш царах йоккхуш ву и цӀе, ахьлул къибла бу аьлла. Юха шолгӀа болу дакъа ду, иза хӀун ду, أهل القبلة بالادعاء والانتساب أو مجرد التعريف. Уьш шаьш ахьлул къибла бу бохуш болу нах бу уьш, или шаьш церах ду бохуш бу уьш, или эца кӀел бохуш бу уьш, эца ахьлул къибла бу аьлла. باعتبار ما قبل التكفير. И керстаналла цара далле, эца юкъа бохуш хила болу, эца буха бохуш хила болу, эца цӀерна ахьлул къибла бу уьш аьлла, ай бусалба бу уьш аьлла. Уьш муьлш бу? وهو كل من انتسب إلى القبلة وقد قام به مكفر. Шаьш эца ахьлул къиблатех бу бохуш болу нах, ай бусалба бу бохуш болу шаьш нах, юха цуьнгахь цхьа керстаналла хиллехь, ай цхьа бахьана хиллехь дин чуьра ара воккхуш, цхьа дин чуьра ара воккхуш болу болх цуьнга тӀебеанехь. فتسميته بأهل القبلة, и цунна ахьлул къиблатех бу уьш, бусалба бу алара, иза харц долу хӀума хуьлу, бухӀтан хуьлу боху цо. Доцург алар бухӀтан хуьлу боху. ولا يجوز إطلاق هذا الاسم عليه. И цунах и цӀе яккха мегаш дац вай боху. Ахьлул къибла уьш бу, рафидийча бийцар вай, шиича, тӀаккха жахмийча бийцар вай, хьабашийча хуьлийла уьш. Церах ала мегаш дац и. Иза дац хӀокхахь лууш дерг. ХӀинца хьабала бо цо, жахмийча хуьлийла уьш, или гӀулатул муӀтазила хуьлийла уьш, чрезмерствующие муӀтазилийча. فهؤلاء على الصحيح كفار, уьш, нийса йолу ненаца дуьстича, или нийса долниг уьш керста хилар ду боху цо. И жахмийчу хуьлийла уьш, гӀулатул муътазила хуьлийла уьш, и нах. الرافضة, амма рафидийча, وهم ليسوا من أهل القبلة على الحقيقة وهم كفار. Амма и рафидийча ахӀлул къиблатех бац уьш, ай бусалба бац уьш, уьш керста бу боху цо, Ӏали Худайс. علماؤهم وعوامهم. Церан Ӏелам нах хуьлийла уьш, церан учёныйш или церан простой нах. И убеждение мел лелош болу нах, уьш керста бу уьш. Или عباد القبور, кешнашна Ӏибадат деш болу нах. Уьш, وهؤلاء المشركون بالإجماع ليسوا بمسلمين. Уьш мушрик нах бу уьш, ижмаӀ цийний, ижмаӀ цийний, ай бусалбанийн барт цийний, бусалба бац уьш, бусалба бац уьш. ТӀаккха Ӏалманийинаш буьйцу цо, уьш вай ма хьахабар, и секуляристаш, шаьш бусалба бу бахахь а, فإنهم كفار وإن تسموا بالإسلام. Ӏали Худайс боху, уьш бакъала керста бу уьш, шаьш бусалба бу бахахь а. أو قالوا نحن دولة إسلامية, или шаьш бусалба пачхьалкх ю цара бахахь. وحكام مسلمين, или шаьш бусалбанийн паччахьой ду бахахь, وهم في حقيقة الأمر علمانيون كفار. Уьш бакъдолу, на самом деле, уьш Ӏалманийинаш бу уьш, секуляристаш бу уьш, керста бу уьш боху цо. Кхин цхьа тоба хьахайо кхо: ومنهم من يسمى أو من يتسمى بالإسلاميين, шаьш исламисташ ду бохуш. وقد قام بهم مكفر كالإسلاميين الذين يبيحون التشريع لغير الله أو الذين يتحالفون مع العلمانيين. Шаьш исламисташ ду боху цара, иштта шаьш исламисташ ду бохуш, шайгахь керстаналла дӀахӀоттам болу нах, ай керстаналла дина болу нах. Муха бу уьш? АллахӀ воцчу кхечунна законна лело мегаш ду, цунна царний хьукм дан мегаш ду АллахӀ воцчу кхечунна, АллахӀан шариӀат долчу кхечу придуманный керстанийн законаш цийний бохуш болу нах, или эцу Ӏалманийинаш цийний цхьаьна бетталуш аьлчи, цхьаьна берте бохуш болу нах, ай, цара цийний цхьаьна хуьлу уьш, эцу Ӏалманийинаш цийний, секуляристаш цийний. Эцу цхьаьна хиларца цара хӀун до, цара деш долу керстаналла до цара. И керстаналла до цара, эцу секуляристаш цийний деш долу. То есть цара, секуляристаша къобалдеш дац бусалба динан шариӀат, бусалба цхьамма зина дича цунна еш йолу наказание бусалба динехь, куьг даьккхича, ле кхидолу хӀуманаш цара къобалдеш дац, цара и цара цийний цхьаьна кхетар, и союзничать дар, эцу хӀуманашеха, цара деш долу хӀуманаш леладо цара, шайна, и шаьш деш дерг керстаналла дуй хааша. И хӀума. Цундела шаьш исламисташ ду бахахь а, керстаналла ду цара деш дерг, керста бу уьш, шаьш исламисташ ду цара бахахь, боху Ӏали Худайрас шархьангахь. Масалан, тахана бусалба дин ца догӀу, тахана 21 век ду вайна, уьш къена нах бара, эцу хенахь лелла елчу замангахь бохуш болу нах. Иштта и нах хьахабо цо шен шархьангахь. АллахӀан дин а, АллахӀан закон, и шариӀат а массо а заманехь а догӀуш ду иза, массо а заманций догӀуш ду иза. Цхьа а тӀаьхьадисина дац иза, цхьа а зулам дац цуьнгахь, цхьа а шегахь а гӀо хӀума дац цунна, нийсо ю цуьнгахь, иза бусалба динехь. Дала Къуръан чохь аьлла: «ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه». Ислам дин доцуш кхин цхьа дин лелош дезаш волу стаг, цуьнгара къобалдийр дац ша, боху АллахӀу Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха АллахӀо и шен динна ахкамаш цо хӀиттийна долу, и дича и дан деза, и цо и дича и дан деза, хӀокхунна хӀара ду, хӀокхунна хӀара дан деза, и дича и хуьлу бохуш, Дала дийцина долу хӀуманаш, нийсо, тӀаккха зудчун праваш юьйцу меттиг, стагийн, тӀаккха цунна хьакъ дуьйцуш, иштта хила еза зуда, вуьшта хила еза, бусалба шариӀато дуьйцучу хенахь, и зулам хир делахьара цхьана хенахь, или нийса хир дацахьара, Дала мукъа ша кхин волу, кхин дин доцуш, ислам дин доцуш, дин лелош или дезаш волу стага, цуьнгара ша къобалдийр дац мукъа Дала, и зулам хилча. Цундела АллахӀан дин Ӏазза ва Джалла массо а хенахь догӀуш ду и, массо а хенахь нийса ду и, нур ду иза, нур ду иза. Иза, и дин Ӏаддитина кхин дин лоьхуш волчу стаг АллахӀо сийсазвеш дуьненахь а, эхартахь а. Дуьненахь а, эхартахь а сийсазвеш. И ислам дин дӀа-деттина кхин дин лелош волу нах, хӀунда аьлча ислам дин дегге сийлалла, егге дикалла иза ислам динехь долу дела. АллахӀа дика хууш ву-кх баккъала, Ӏалимун хьаким ву-кх иза. Дика хууш волу, шен лайш, шен хьал, тӀаккха ша хьикмате волу, мудри волу АллахӀ ву-кх иза, вайна хӀун деза, вайца хӀун догӀур ду хууш волу. АллахӀо вайца догӀур доцу хӀума или цхьацца долу хӀуманаш дӀадоккху АллахӀо, хийцадо иза, масалан, насих, мансух бохуш йолу. Усул фикъхӀангахь цхьацца правилаш ю-кх. Цхьа хьукм хийцош АллахӀо цхьана хенахь иштта деш хилла, юха, масалан, къаркъа цхьана хенахь магош хилла, юха АллахӀо хьарам дина и. Иштта АллахӀо вайна ца мегаш долу хӀума, вайна дика хир доцу хӀума иштта билгалдаьккхина, дӀа а даьккхина АллахӀо Ӏазза ва Джалла. Цундела хаа деза вайна, вай ма-дийццара, хьалха иштта эцу хӀуманашех, эцу кхетамашех лардала деза вай. Вай дийцина долу. АллахӀана дика хаьа. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك.